Вовзаш хинна дика саг хьоахавича, вай даг лоац цо даьхка эздий гӀулакхаш, хоза оамалаш. Халкъ эца ма хиллара дика я, сом латташ яле, саг дика ва гӀулакхаца вале. Таханарча тха программе вувцаш вола хьалхой Товбоч Султан хиннав беркате саг. Дукхача шерашка Аьлтий-Юрта турк хинна, дунен хьаькъал, Ӏилма долаш хилар бахьан долаш, юрто тхьамада хержа хиннав. Ший дарже волча метте наьха бокъонаш лораеш, наьха барт тоабеш, овсаре къахьегаш ваьха саг ва из. Султан, Дала гешт долда, укх Мухьмада уммата тха даь-воша хулаш саг вар. Юрта тхьамада вар. Дуккха вай цӀадаьхкача хана туркал леладаьдар хьалха. 20 шу сов туркал леладаьдар. ТӀаккха шамарш тхьамада дӀаваьнна ма зама эттар тха. Цу замана со турк вар, е Султан турк вар, Хьашанаькъан вар, Малсаг-Хьажа яхаш. ЧӀоагӀа дика саг вар, из турк вар. Дехьа оагӀора ЦӀолой Жабраил вар турк, кхо-виъ турк вар тхо укхаза. Шамарш тхьамада кхалхар. ТӀаккха Дала къайле цӀенйойла, вай устаз аьнна тоалур боккхийча наха. Цхьа тхьамада воацаш юрт, Даьла къайле ма кхоачий. Ши вола сайриг ма йола. ТӀаккха тхьамада хержа везаш чакх долх болаш. ТӀаккха цу хана бетта хӀаьта тхо виъ турк вӀашагӀкхетар укхаза, ер воккха вар. Тхоай де дезар, дита дезар, цо хьаоалаш, оаха дӀаоалаш, тхоай де Ӏодуллар. ТӀаккха Фатхьа хьавеча цӀагӀа вацар. Дала гешт долда цо, тха даь-веший сесаг, укхун сесаг дика саг яр чӀоагӀа. Мича иштта араваьннав, дукха кхайда даьлла тӀаолхийта хьачувера. Фуд-малад. Даьла, иштта тхьамада дӀа ма ваьннавий вай, цу балха воккха турк ма вий ер. Хьан фу йоах хьажа, иштта ваха вар со, ладувгӀаш вар со. Хьаькъале саг вар ер чӀоагӀа. Цига фуд-малад, цхьацца цӀераш яхар, тӀаккха лар а йовзаш, тхьамада. Аьннад устаз, оалар вай даьша. ЦӀена тайпан чӀоагӀа вари, дина чӀоагӀа вари хила веза, аьле. Иштта ладийгӀача. Даггара оаха уйла йича, укхул дикагӀа, укх юрта претендент вац тхьамада. Цига дӀаорцадаь, кхоккха турк, ахеша тхоайла дагадаьнна. Имам волча даха, цхьаькха вар Пугиев СаӀдли Мухьмад яхаш молла. Дика къонахий бар укх юрта чӀоагӀа. Из волча даха, цига дӀадагадаьнна, чӀоагӀа, укхунна тхьамада хьавар. Ший дийна мел волча хана устазлар дика йовзаш а, тӀарикъат болх бовзаш а, ламаз хоза дайташ а, муъам хоза беш а, цхьаккха дӀахьех деш вацар ер. ТӀаккха зӀамигачун зӀамигачун мотт ховр хьона, боккхачун бувца боккхий мотт ховр хьона, хьанал къахьегаш саг вар ер. Массанена мега-мегаш, иштта юртара хӀама лорадеш, хоза гӀулакхаца дӀабаха нах ба. ТӀаккха е туркх а, тхьамада а, Дала гешт долда, туркх со водача хана тха йоккха саг яр Метт яхаш. ТӀаккха, Даьллахьа, Анахт оалар аз, иштта Анахт, Анахт яр цун цӀи. Туркх гӀо йоах сога, Дала гешт долда, Хьаштарнаькъан вар Малсаг яхаш. Чади Малсаг оалар цунах, дика саг вар. Цо иштта туркх ваха веза хьо аьнна, укх юрта со туркх водаш, чувеча цӀагӀа аьлар аз. Иштта йоах сога, аьннаяр аз. Туркх яхар хӀама, сона цунах хӀама хац, аьннаяр аз. ТӀаккха чӀоагӀа гӀо аьнна, иштта чӀоагӀа, иштта низ ба сона аьлча, аьлар тха нанас, Даьллахьа, кӀаьнк, аьннаяр, наьха бехкаш довзий хьога хьона? ТӀаккха сона моттар, Даьллахьа, фу бехкаш да хьога гӀо дувцар? Хьай наьха бехкаш довзий гӀо, аьнна, аьлар. Ца довзий, аьнна, аьлар, наьха хӀама дохадергда Ӏа, аьнна. ТӀаккха аз хӀанз туркхашка оалаш да из. Тахан сайна, аз сайна Ӏеттаденна хӀамаш да уж. ТӀаккха тахан, масала, со волча бехке захал воагӀа, бехке нах боагӀа. ТӀаккха аз туркхага ях, пурам да сона. Иштта нах боагӀа со. Цхьаккха пурам дац. Чехка Ӏовелла мехийна аз аьлча, сай хӀама е цигара хӀама е эшадац аз. Укхун цӀагӀара хӀама толхаду аз. ХӀана аьлча, захал хьавена, захал хьавеча, е дӀавеча, тӀаккха укхун хӀама талха ма дой. Уж мо да бехкаш лорадеш, хьабаьхкаб и тхьамадаш, и туркхаш. Иштта бехк лорабеш вар Султан, Дала гешт долда цунна. Даьла воздор, наха дӀавийхача, дӀаводар, ах бийса яьнна яле, саг веннача, Кашамашка гургвар хьона ер. Доккхача дикагӀа вода, цу кашамашка водар. Саг велча, саг мел веннача метте кашамашка вар ер. ХӀанз-м атта дукха тӀера бац кашамашка аха, тхьамадаш, туркхаш, шоай хурам ду, но укхун тоъал нах дӀабахача тоъаб яхаш, юхатетт хӀанз. Хьалха тхьамада волаш, хьалха имам волаш юрта, хьалха туркхаш болаш, кашамашка дӀаухар. ТӀаккха тхьамада хилча, туркх хилча, имам хилча хьалхаваьнна, тӀаккха нах тӀехьабелле дӀаболх. Цига денз нахага оаш из делаш яхаш хилча, хьалхавала саг ца хилча. ТӀаккха иштта цу хана лерадар вайна чӀоагӀа, лерадале а цу хана дукха нах цар из хӀама леладарах. Юрт хӀана яц аьнна, саг дӀаволла, дакъа ийце, иззал дукха нах дӀаболхар. ХӀана аьлча, иштта лийннаб уж. Сирт-кхоане вайна еза, мехка ганз алсам йоаккхаш къахьега деза вай. ДӀабаха сийдола къоанош леладе эздий гӀулакхаш довзийта деза, тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна. ХӀана аьлча, уж зиргаш мо нах хиннаб, шоай вахаргахьа дика во дайза. Харцдар дӀакъоастадеш, дикадар хьаийца тӀехьенна довзийташ. Цар хьехамаш вайна даим лакхача мехе да. Хьулхой Товбота Султанага боккхача безамца къоначар ладувгӀаш, цунгара масал хьаэцаш баьхаб. Из кхелха дукха ха яле а, цун гӀулакхаш даха дисад из вовзаш хиннача наьха дегашка. Султан, сона, са хьамсара, сона везар малагӀа да аьлча, укхаза гӀулакх деш, цу хана тоба де вацар со. Со хьачувеча, Урсан, тоба де, хьа юкъе вола, хьа юкъе вола. Дукха дехар дора Султана. Со юкъе юхаеттар фу дар? ХӀанз мо хьакхаш дац адам. ГӀалат далар кхерар. Делахь гӀалат далар сога. Фу да аьле, дукха юхаеттар. Цхьан дийнахьа да Бохтарнаькъан Ӏийса венча, Султан, аьлар аз, хӀанз хьа яхар аз хьадергда хьона, аьнна. Цига вела вена, Даьла раьза хилва хьона, аьнна, цига тоба дир аз. Цу Султана къамаьла, эздела, гӀулакха, устаз цо къамаьл дувцаш, наха дега чудерзадар из къамаьл. Наьха чам тӀабодар цун. Хоза къамаьл деш вар. Цхьа сона пайда болаш, наха пайда болаш цхьа хӀама аьлар. Дала къахетам болба цунна, укх юхе гаьна воацаш вахар Камарзой Муса. Цу Султана аьлар цу Мусайга: «Муса, — аьлар, — цхьаволча дийша саго ялсмале наӀарга хьатӀайоалае, — аьлар. — ШоллагӀа саго эккхе гаьна йоаккх из, тӀехьа тӀакхувргвоацаш. ЦаӀ хӀама дац из», — аьнна. ТӀаккха корта Ӏочубелла, ваьгӀа, ваьгӀа, Муса, Султан, аьлар Мусас. «Со вац шоана яхар, къоркъ да шоана, къоркъ да шоана, къоркъ да шоана», — аьлар, кхоццача кулг хьалийдир цо. «Шоай даьллаш къахьегалаш, — аьлар. — Шоай даьлла мӀараш хьекхалаш, — аьлар, — укх дунен тӀа. Укх дунен тӀа мӀараш хьекхар, дуне юстара даьккха мӀараш хьекхар кхоана котдаргда шо, — аьлар. — Дуне юкъе даь мӀараш кӀезига хьекхар кхоана кӀалдусаргда шо, — аьлар. — Кхоанара ди хала дергда шоана. Шоай даьлла мӀараш хьекхалаш, бусалба вежарий», — аьлар цо. Из дош тахан денз хьадислац цо. Дукха да, из сона хургда, цу гонахьа баьхачар хьаийца хургда. Цу хана денз хьа цӀагӀа Ӏи дегадехача, цхьа бийса яхта яц, только пурам доацаш цӀагӀа. Хьулхой Товбот Султан ваьв май бетта 14-ча дийнахьа, 1901-ча шера, берха хоза хиннай цун. Бусалба дешар деша аьттув баьннаб, дика нах бахьан долаш. Заманца адамашта дика водоаха, ха дӀаяхарца хувцаденна хинна дерригача къамий санна, Аьлтий-Юртарча наьха вахар а. ГӀалгӀай шоай мехкара арабовла безаш эттад гӀулакх 1944-ча шера. Султан волаш виъ дезалхо хиннав Товботеи ПӀаьтматеи, кхо кӀаьнки цхьа йиӀиги. Султан шоллагӀа хиннав. Вайнах Сибре Ӏобахийтача хана, масса болча нахага санна, моцал а шелла лайнай хьулхой дезал. ЗӀамига волаш лайна хало воккха хилча дегагӀа йода оалаш да. Султан ший дезалхошта даим из ха хьехаш хиннав. Йо, Ӏобаха Казахстан волаш, цига кузнецал болх беш, цига чу из белхаш деш хиннав из. ТӀаккха да воацаш бигаб кераш, а да воацаш? Да воацаш. Нана цу хана енна хиннай акхар укхаза. Сибре Ӏобахийта? Ӏобахийталехь енна хиннай. Ну, ераш уже боккха хиннаб, 11-го года ер хилча, воккхагӀа 6-го года хиннав. Цул зӀамагӀвар 13-го года хиннав, укхул зӀамагӀвар. КӀалхара фусам мишта яр йоах, ший нийсбенна мишта хиннад? Ер шийла моттиг я, баракаш яр йоахар. Цу баракаш мо, цу фермашка цига дӀачудехка. Цига чу хилар тхо йоахар. Бийсан буран хьакхий, из полностью дӀакъайла а яьккхий цхьаялча хана, Ӏуйрийна откапывать деш хьаарадувлар тхо, оалар. Цу юкъера, цу лоа юкъера. Иштта хала дехкар тхо, оалар цо. Хала ха яр, аьле. Ӏоводача хана воӀ-йоӀ хиннад тха. ВоккхагӀа вар тха Мухажир яхаш. 41-го года вар из. ТӀаккха Лида яхаш йиӀиг яр тха, из 42-го года яр. Из кӀаьнк йиӀиг хиннад тха хьадолхаш. ТӀаккха къайлагӀа вӀашагӀдетталур цига нохчий а, вайнах цигара бараш. Иштта хьавӀашагӀкхийтте, хьавӀашагӀкхетар хилацар йоахар, ялх саг, ворхӀ саг бац. ХӀаьта иштта хьавӀашагӀдетталуш, оршот бийса иштта хӀама саг веннача, из хӀама дӀахьор оаха, оалар цо. Сибре дезал къастанца наггахьа мара цӀа хургдац. 1957-гӀча шера бокъо йоалла мехках баьхача наьха дай баьха еза, буча йолча даьхен цӀабаьхкаб хьалхой а. Юха а шоай баьхача баха хайшаб. Бакъда, бусалба ди лелабаргахьа ма ерра паргӀато хиннаяц. Хьалхой Товбоча Султан нах ший цӀагӀа мажлисе мо вӀашагӀбетташ, царна ламаз дергахьа фусамаш Ӏолашъеш хиннав. Цу хана чухь тхьамадал тӀадилла цунна, ший аьттув ма боалла наьха гӀулакха хьожаш хиннав из. Товбоча Султан аз хӀанз тха даь-веший воӀ ва ер. Дала гешт долда тхона. Ер Султана цхьа хӀама дувцаргда аз, иштта укх юрта вӀаший юкъе дов долаш, саг йодаь моттиг яр. Дов долчар саг йодаьчо, саг йодаьр вийча, из пхьа дӀанийслуш моттиг яр. ТӀаккха цу юкъе дукха нах ихар. Из дов ца соцаш, из дов юха ца доалаш. Ихар Султан дӀанаӀарда ваха. Султан дӀанаӀарда вахарах, из саг дӀаенна, из хьамаьрша ваь из, саг йодаьр. Иштта из цу юкъе чӀоагӀа цӀий Ӏодаххал хӀама долча метте духьал ер дӀанаӀарда вахарах, из дов дӀадаьккхар наха. ТӀаккха иштта ший наха хьалхашка, иштта ший гӀулакх, хоза гӀулакх дӀахьекха саг вар ер Султан. ТӀаккха ер тхьамада, цхьа моллагӀа саг, Дала къайле цӀенйойла Илисха-Юртарчо, аьнна цхьа дош да вай боккхагӀчар оалаш. Хьаькъал долаш вола туркх волаш йола шахьар ираз долаш шахьар я, аьле. Иштта тхьамада, имам, туркх, царна хьайоалаяь пример я из. Ӏовдал туркх волаш йола шахьар ираз дайна шахьар я, аьле. ТӀаккха хьаькъал долаш вола тхьамада ер волга ховргдолаш дар, хӀана аьлча, тхьовра вайна маьждигаш дар, дом культураш я. Ӏадало, цу хана хиннача Ӏадало, складаш я. Иштта дуккха маьждигаш дар цу хана. Цу хана уж маьждигаш шоай хургда, кай, шоай агӀаргара дезал хьа а баьха, шоай хьашт дар де аьнна цу дезала нах орцагӀ, цу хана Ӏадал орцагӀ даьннача хана, шортта шоай дезалашта хьалха а баьнна, рузба дийнахьа рузбаш дора укх Султана коа, укх Султана коа рузбаш дора рузба дийнахьа. Ӏийд дийнахьа Ӏийдаш дора, тарахь дора. Иштта хала ха яр из, яле а, еце а, эздий Ӏадала, гӀулакха, валла а ер Ӏадал долаш, валла а укх дина хӀама лаьгӀдант аьнна хетаргдоацаш, укх кегийча наха дина хӀама лакха лоаттадеш, шоай хӀама леладеш хьабаьхка нах ба Султан, Султана маргаш а. Ну, хӀанз оршот бус дӀабийхача дӀа ма болхий уж. Цхьа саг иштта хулар. Цига шоай оршот бийса дӀа а яхье, зикар де, дӀа-хьа бохар. ТӀаккха тарахь маьждигаш мишта дар цу хана. Тарахьара 10 саг, 12 саг иштта юкъ-юкъе цхьаннахьа вӀашагӀбетталуш тарахьаш дора. Укх цӀагӀа, тха цӀагӀа, тха да волча дира 22 шера тарахь. 12 саг укх юкъера тарахь дайтар, дӀа Хадзийнаькъан Бекбаш яхаш вар, Дала гешт долда цох, дика воккха саг вар. Из вар тарахь дайташ хиннар. ТӀаккха дийша нах дукха бацар. Иштта лелабора цар из бусалба. Специально комната яр воккхача саго. Цу Оршот бийса мурдаш хьабаьхкача, тархьа дайташ, ший лелаеш комната яр са цу гӀулакха. Дика мо да аьннача метташка, хӀара а ваьле, воккхача саго шийна тӀехьа кегагӀа бараш, баргаш тӀехьа баьхе. ДикагӀа мо ма водар, тезета, массанахьа ма лелар. Укх юрта кӀезига нах эгӀа хӀама хиннад аьннача тӀехьа, уважени йола нах шийна тӀехьа баьхе, дӀавахе, из гӀар дӀа а яьккхалца, из къинтӀера баьхе мара чувагӀацар из. Адамий барт кхерил чӀоагӀа ба яхаш да халкъа кица. Из дика кхетадеш, къовсам йиц цу там юртарча наха юкъе нийсбелча. Алт-Юртара тхьамада юртара, мехкара а нах дика цӀи йоаккхаш бола нах орцагӀбоахаш, дий-бийсаца къовсаш маслахьат де гӀерташ къахьегаш хиннав. Мел дега откъаш дола хӀама нийсденна дале а, селлара эздий нах вӀашагӀкхийттад шоашта дехар дича, юхь еш лерхӀам беш, довнаш дӀадаь моттигаш кӀезига яц. Султана тхьамада вар ер. Дика саг вар, хоза сибат долаш саг вар, эздий. Из а, Султани, из тха даи Дала гешт долда царех. ВӀаший къоастаргвола, иштта цхьатарра иштта волаш вар уж, эздий. Султана шийна нах безаш, наьха лерхӀамаш деш, мурдашца дале мурдашца, юртархой вале юртархой, дӀо миччахьара, кхычахьара вена хьаьша да вале, цар лерхӀаме беш, гӀулакх из деш, иштта хьожаш саг вар из. Тахан со тхьамада ма вий аьнна, е из ма гӀа ваьнна Ӏоха гӀерташ вацар из. Султан. Дика саг вар Султан. Ӏимерза саг вар. ТӀаккха Ӏимерза волаш, сабар долаш вар. МоллагӀа долча хӀаман цу хана транспорташ дукха яцар. МоллагӀа долча хӀаман гӀаж рейзе дий хьона хьавоагӀар. Тха да вар Махьмад яхаш, Тути Махьмад яхаш. Махьмад аьле вай хьакхоачар. Цу хана транспорташ кӀезига яр. Хьа а вей, шийна везаш вар, шоашта эшаш вар, дий, цига хьатӀавехаргвар, бийсолт молла хьатӀавехаргвар. ТӀоаршхой Дани хьатӀавехаргвар, дийша Ӏаламнах ба уж. ТӀаккха цхьана имамаш уж бацар цу замангахь. ТӀаккха цӀаьхха вешаш вола дийшаро цӀаьхха вехаргвар хьа. Дукха бар. ТӀаккха тӀехьа гӀо, дий, Измайла Ӏадал-Хьамид молла, из тӀехьа гӀо ма баха хьаванзар из. Цар деррига керте лоаттаяр фу дар, барт хургболаш, Ӏимерза хургболаш. ДӀа барт бийхача метташка, дӀа цхьа хӀама хиннача метташка, латар хиннача метташка, из моттиг ца товжача метташка, шийна веза-везар хьа из дей, шортига дӀа а дахе, чӀарх аьле, из дов машар бе, тоаде, маслахьат де хьабоагӀар уж. Царна ура лаьтта ва со се, вале, Хьамзат, хьавеха, из хьавеха, из хьавеха. ТӀаккха укх оагӀорахьа вахаш дий Шахшайт Джабраил вар, Шахшайт Мухтар вар. Уж хьабеха оалар. Уж хьабийхе. Хоза кхетам чу болаш, хоза эздий болаш, хьаькъал долаш нах бар уж. МоллагӀа долча хӀаманна, кӀаьдвенна ма вий, этта ма вий, тхона транспорт яц аьнна доацаш, гӀаж лайза дий, дӀанахьарта а бахе. Цох маслахьат хьа а дей. Эздий хоза хьабоагӀар уж. Царна духьал, ер из де дац аьнна, духьал воалаш саг вацар. ТӀаккха цхьацца, дий хьона, лата, урс деха, цхьацца моттигаш хӀамаш нийсделча, цу заман из ца товжаш, ца даьлча, из Султан хьалха ваьле, хӀана аьлча тхьамада, делла хьалха волаш, хоза дӀа а дахе, хоза машар бе, хоза гӀулакх де, къинтӀера а баьхе. Цар беча машарах, цар беча маслахьатах, дий, цу юкъе кхы саг хувшацар. Иштта наха а юхь еш, юртарчар а юхь еш, Султан мел вовзачарна юхь еш, иштта бакъ дуне дӀабаха нах ба уж. Иштта дика саг вар Султан. Хьулхой Султан даим къоначарна хьалхадоаккхаш хиннар да ламаз-марха долаш, ший къам, мохк безаш къона тӀехье хилар. Оалаш ма хиллара, саг эггара хьалха ший цӀен юкъера волалу гӀулакх тоаде, тӀаккха гаргарча наха юкъе а, дӀахо юрта-мехкара а. Кегий нах нийсача наькъа тӀа боахаш, цар дикагӀа да эца долча тайпара хьехам тӀалоаттабеш хиннав из. Сийлахь къоаначо баь хьехам дег чу чӀоагӀбенна, сиха лата хилар гуш дар тхьамада веший воӀа. Вот из, дий хьона, тха юкъе-м хьатӀадар, дий хьона, аьннар дош, дий хьона, юрта а аьннар отташ дар. ЗоахалгӀа дӀавахача ден, ераш мичахьа дӀа а болхацар. ДӀаболхача ден, болх шоаш болхача моттиг мичахьа болх. Ше хьанна гӀулакха вода ховра. Ше мича вода ховра. Ше вагӀа моттиге доал дора, цу хана боккхий нах иштта бар ден. Царех воккха саг ден, наӀарга вагӀаш хилча, царех саг Ӏохьажача ден. Даллахь, аьле, хеталора ден, ва фу да гӀалат даьлар хьо сох ден, сан тайпара харц Ӏохайра хьо со, аьле. Амма хӀаьта хацар зерате дӀавахача ден, хьай тайпанех хӀаьта бетта мича ховра хьо, юрта дӀавахача, зерате дӀавахача, и бокъонца ше мо яхь ма Ӏооттаяь валац, кегий нах Ӏоховшацар. Боккхийча наха юкъе дика ба, кегий нах дика ба, ну, хӀаьта ден, кӀезига ден, хӀама цхьа хӀаман ден, цхьа хӀаманца кӀезига ден, боккхачарга хьалу хьожаш, боккхачар фу оал хьожаш, боккхачар фу леладу хьожаш. Е вати бакъда яхаш ден, дика тхьамада вар. Цу хана цунца лаьтта новкъостий ден, дика новкъостий бар, хӀана аьлча, тхьамада хилар пайда ма бий, цхьа новкъостий тӀехьа ден, хьона тӀехьашка хьо юхахьажа ден, хьа новкъостий беций. Укх новкъостий бар цу хана. Султан дагабоахачарех ва со, иштта цунца гӀулакхаш деш леладер, со зӀамига хиннав, хӀаьта тха даьца, из тхьамада а волаш, тха да туркх латташ моттиг хиннай укх юрта, из, иштта варца, вахарца, иштта вовзаш вар со Султан. Дика къонах, эздий къонах вар, Дала гешт долда цох. Укх юрта тхьамадал деш дукха хӀама яьккхай цо. Тхьамадал деш волча хана, юрта барт хургба хӀама малагӀа да ховш, ший гӀанд довза а довзаш, хьатӀавенача сага дала жоп долаш, эздий къонах вар. Юрта барт хургболаш дола хӀама хьаде ховргдолаш, хьаде леладеш, хьадеш вар. ТӀаккха тхьамада яхар, юрта хьалхаваьнна латта саг ма вий из. Цун тӀалаттар доккха дукъ да. Дукъ дӀадахьа, леладе хьаькъал ца хилча ховргдац къонахчоа атта. Хьаькъале саг вар, дика саг вар Султан. БоккхагӀчар цунах оалаш хиннар фу дар? Тха дас каст-каста хьоавора из. Цо аьнна дош Ӏодужаш а, наха юкъе цо даь къамаьл дӀаотташ а, юртан юкъе, тайпан юкъе, боккхагӀчар а, ший ханарчар а, зӀамагӀчар-м хӀаьта-вета а ден, лерхӀам болаш а саг вар Султан. ТӀаккха тоабан доал де ховш а, ший гӀанд довзаш саг вар, вай фанагӀа дича, тхьамадал, моллагӀчун Ӏохоаваьчун вӀаштӀехьабоалаш болх ма бий из ден. Из болх бовза а бовзаш, наха юкъера юкъ, моттиг тоае хов ховш саг вар-кх из ден. Иштта хьоавора-кх из боккхагӀчар. ГӀалгӀай къаман эздел дувцавелча дийца варгвоацаш дукха хоза хӀамаш да. Иштта эздий масалаш телаш баьхаб вай боккхагӀбараш. Хьалхой Султана несаз белгалъяьккхар къоаночун хьокхаме хинна оамал. В 73-м году денз укх коа я со. Со укх коа еча хана денз соца дика хиннав. Дика саг вар, зерате, зикаре волаш, ламаза марха долаш, бусалба ди дика болаш вар. Тхьамада вар из. Коа хьона боккхий нах, нах постоянно коара дӀа а ха дацар, воккха саг вийна волча хана. Арахьа хиннад тхо. ХӀара шера тӀехьа воагӀар тхона. Цкъа сона халахетар даь дӀа а ваханзар из. ДӀабахача сийдолча къоаноша леладаь гӀулакхаш дог хьест вай. Хоза да вайна дина тоам беш къаман дола Ӏадаташ. Уж хьалхадаьхад вайна Тобот Султан мо болча къоаноша. Уж леладе а, цар цӀераш даккхабе а декхарийла да вай.